Ano jaga le ani CC camera ni simo tei se sampaio. Siru koron siru gang master bura kutui koroni. 20 November salmario Khumulwng Joykrishna kamini takhuk Sahib Debbarmani nok nukhung swbai sukhuk khlaijak thanio yak tongo hinwi takhuk Sahibni bihik Mita Debbarma koktwma thumnairokni bwskango kok samanino khwnawi ereng ereng kok silchajago hinwi jolijakha takhuk Siru Debbarmani bihik. Jolijagwi kok phirokha tei ereng erengno naimwthang bodolrok nogo phaikha hinwibo sakha. Tabuk naithai bwskangni chongmari ADC election o BJP Tipra Motha bobo hai wngnaino TTAADC hapang saboni wngno nasingjak lukurok. Ang tini ma nukjakmani karon hwnkhe miya je YouTube o nukmani. Sohid ni bihirok Siru Siru hwnwi. Tamni bagwi bo Siru no bumung rw? Tamo karon? Siru khe je sabo? Siru wngkha ani bwsai. Bo to miya 11 ta somoi Agartala thangjak. Bini mal nainani. Bini to oro kaisa wngkha tongo. Association khaijak. Oko khaijak. Tamni ono bini samungni ta kaisa kagoj naina bagwi thangjak. Bo 11 ta o thangkha. Saringni 4:30 rogo phaikina. Hwnkhe oro Dukmali gari bathak paikha bo. Aswk bai se bini bumung rwui nai tam tam khaijani bumung rwi miya oro je media nukmani ta Siru, Siru, Siru hwnwi sao. Siru se asol main gang hwnwi. Tangwi le o Siru ni bumung ma rwkha ba, bo Agartala se thangjak, bo sai si maya. Miyani je kahini o. Hwnkhe tabuk bo a jaga police rokno miya sai tongo, ang je nukmani ta police rok thang phaiwi sari o hwnkhe no omsok time o hwnkhe no noguri naituk baikha. Hwnkhe borok bai chwng tamo wngkha tongba sutro tongba. O Siru ni mungwi FIR rok khaijak. Khaikha, khainai borok naitugo miya thangwi swngwi o. Police pasta gari thango, kwrwi gothona o. Bo Agartala thangjak. Hwnkhe ba police rok phaiphuru khe nini bwsai boro? Ani bwsai yango no sokpaikha. Ang phone khai sai rwkha ta. Dukmali bwkha khasidi, nono police rok naitugo hwnwi ang phone khai sai rwkha ta. Hwnkhe tangwi naituk bobo saimaya. Bono je miya bini nok tokhru buhma jaga tongo hwno bo kwrwi, bo Agartala thangjak. Police rok je naitukmani bongno ang miya sana rwngliya, hotak chabwla. Koita o rutuk phai police rok? Koita o rutuk phai police rok? 4:30 rok tam khana. Omo hai rok 4ta, 4:30 no gothona wngla bo bai khe khar sala bo. Bai khe sai mankha nangkha police rutuk tong hwnwi. Ani ro phai direct police thango. Siru hwnmani sabo hwnwi swngwi o. Hwnkhe bini bumung soi swngphuru khe borok mila rwngwi tongkha. Hwnkhe je ani nok bara tongnai no bo kamchwlwi kola romani khe ang bo nukliya. Aro 4:15, 4:30 hai se gothona wngwi tongo hwnkha khe. A time o no nini o Siru no bai khe rutukha. Bwswk time bobo naidi ta, koita tamkha. Ang bo gori nanai le twi tongjakya. Iko 4:30 rok nung ta, omo hai time rogo thango. Hai police naitugo hwnkha hwnkhe ba nogo tongliya ta. Side khe tongkha ta. Side khe ma tong sinai bile, bo se case ri rwo hwnkhe. Siru hwnwi se YouTube o norok jotono nukbaijak wngna le. Tabuk nwng tamo nai? Ang tabuk Sohid ni bihik rokno sana naio, nwng mokol bai nukha ba ani bwsaino. Nwng police no case rwo hwnkhe police no swngdi, bini location naidi, mobile ni. Borok to miya phone number nakha, direct bumung swngo sai rwo chwng. Bumung sai rwkha ani bwsai bumung soi. Mobile number sano, mobile number ri rwkha ang. Tangwi hwnkhe ani bwsai wngma se kwrwi, bo Agartala se thangjak. Location naidi ta miya dipor ni simi hor jora bo boro tong. Naidi, hwnkhe ni manwi thanai bile bo Khumulwng area da tong, Agartala da tong. Hwnkhe tangwi abo ama hai ang Sohid song bai ba Sohid ni bihirok song bai ang kunu wngkha kwrwi bile. Borok bai chwng kunu kaisa kolongko kwrwi bile tangwi je Siru ni bumung mara ba. Party to borok bo khaio, chwng bo khaio. Case withdraw khaidi hwnma kok. Case withdraw khaidi. Nwng chwngno bibranto ta khaidi. Sohid ni bihirok, norok bo kebo ya. Tangwi nwng bibranto khaikhe ba, tabuk chwng nogo ma tongya thik moto kirilai tongo. Police ba atka phai, photo rok tisai tong phaio tini bo. Miya bo bar bar phaio. Pas gari jodi nok guri jakhe borok munchu kiri thangya diba. Chwng tei bwrwi borok simi si nogo, ani bwsa bo nogo kwrwi, bini bo didi thangjak. Hwnkhe chwng kiriya diba, eboni bagwi ma sao ta, nwng tamni bagwi le nwng Siru ni bumung rwkha, nwng mokol bai nukha ba, je nwng mokol bai nukya nwng tangwi punman ma rw. Nwng case withdraw khaina di, chwngno kisa santi khe tongnani rwdi. Nini parani borok, parani mung? Ani parani bumung khe Tibasi.